Malem Takasida, Taibang Miobebu, Taibang Mapuna, Sembi Dona Tabirakaba Matunda, Taibang Miobebu, Quite the Hen of Haba Mahake Kosem, Habade Asrapul Maklukat, Ni, Hain, Haibiri. Hairiva Asrapul Maklukat, Asi, Karam Oedivano, Haibaki, Bakumda, Bakum Mayama later Basu, Quite the Chanaba, Bakum Amadi, Atoiba Bakum Amadi, Mapu Mahagna, Taibang Miobebu, Namtak Lamjing Nabagitamak, Hairiva Atoiba. Gun se Mioibegi Mafam the Yakairang Nabagitamakta, Mahaki Maike degi, Taibang Mioibeki Marktagi, Kankat Laba, Mahaki Pau Koloi, Nabi, Prophet, Malem Takasida Tabirakba, Asichu Amani. Asumna, Mahaki Pau Koloi, Nabi, Prophet, Malem Takasida, Yam Drabada, Hazrat Muhammad Mustafa, Sallallahu Alaihi Wasallam, Paubada, Hazrat Adam Alayhi Salam, Dagi, La Kamaga. Lishing kun marini Chaurakna Haina Panadi. Hairiba, Prophet Amasung, Tabirakiba, Mapugi Pakoloi sing a se, Punamakasi Atoiba Masung Akonba, Propheti, Hazrat Muhammad Mustafa, Sallallahu Alaihi Wasallam ni Haina, Quranam sung Hadiski Manga, the gay coin a Kangmugami. Hairi Wapamasigi Achumbas Haki a se, Allahgi Nabi, Hazrat Muhammad Mustafa gi Punchi, Yeng Laga Kangmugami. Mahaki Punchi Asi. Haibadi Tamjaningai Oiba, Rahmatulil Alamin, Malem Takasigi Tauzangi, Chaklol Oiba, Atukumba, Punshi, Gi Shakpam Amani. Amadi Mahaki, Mapamda, Allah Talana, Pongdok Pirakiba, Wahi, Haibadi, Revelation, Quran Saribase, How Krabanabi, Punamakna, Chatnar Basariat, Haibdi Punchi Ganglon, Punamaki, Quaiti Atoiba, Amazon Punamak Adu, Subna Yauraba, Amazon. How Kibamatam the Tabirakiba. Kitab Amsung Saifa, Achauba, Lyric Sing Amsung Apikpa, Pausian Sing, Punamagadugi, Achuppa, Yauraba, Lyric Amadi Quran Sharipni. Asina, Quran Saribase, Gyalok Singi Pukaini, Lyriki Mamani, Haina, Lyric Asimaktada, Quran Sarip, Asimaktada, Lata Lana, Pongdok Piri, Masimakna so Hazrat Muhammad Mustafa, Sallallahu Alaihi Wasallam say, Nabi Punamaki Habidi Mapugi Pausian, Punam Papurakpa. Pakoloi Punamaki Atoiba, Adukma Mapu Aman Habidi, Nabi Amani Habagi, Pakoloi Amani Habagi Saki Pijari. Ibungo Hazrat Muhammad Mustafa, Tasing Namak, Malem Takasida, Taibang Banbagi, Tauzal Boy in the Lakibani. Tasing Namak, Taibang Mubagi Tanatana, Mapugi, Kosem Punamaki Matakta, Mahak, Tauzal Boy in the Lakibani. Tauzan Shaktampuba, Mahak Nataibang, the Kongdara Kibado, Amamba Hingi Matam Loi Kraba, Sinkai. Gi Mangal, Sinkai Hunbagi Mangal, Pauraklaba, Bombi Sheklana, Asman, the Pai, Horaklaba, in Togaba Numid, Rabiul Owl Tagitarani, 20 pan batani, Baby Amina Mamit Mamai Pangjare, Pokpatangai Riba, Angang Nawa Ado, Hainai Leighton and Ninktize, Baby Amina Mabuda Abdul Matlipta, Masugi Pau, Pizaki, Masugi Pau, Tabada, Mabuda Afing Apai, Aminagi Manakti Yojaraki. My tongue ado, Mabudogi, my tongue ado, heck over the Yam Harau Jeremy, Madam D, Mahang Ibungo Urami. Mahang Haiki, Angang Sidi, Abdulaki Saktam Lawidana, Matambak the Pangpatsaki, Amuksumata the Konsinzaki, Marai Bak the Chupchaki, Kaba Saripta, Tunamakpo Kirami, Kabagi Akoi with the Masubo Pamlaga, Tawap Taujaki, Amsung Masu Ibungo, Nongayagi Mami Muhammad, Haina Tonjaki. Apok Pipalemna, Mapari Maming Nungsin Ahmad Haina Tonjaki. Tauzangi Saktam Puba, Halima, Habit Tauzangi Saktam Puba Ibuna, Halima Tampak, the Karamna Lakibage, Maka Saharda Zanabioina, Inakera Kunba, Pamnaibe Imungi Nupi Singna, Masa Singbo, Masagi Amarta Pitaknaramde. Arab Kunja Kunai Nupi Singna, Mayum the Pukraga, Angang Sing Yoknarami. Angang Sing na Chen Chong Baning Tiningam Jaraba Matamda. Amuk Purak Laga Mama Mapada Chinarami, Chayokman Mama Longarami, Chayok Makal Ase, Angang Singitamak the Kana Bakayamuk Lairami, Marhumi Asing Manu Ishing Nong Seat, Aduna Angang Masafa Hali, Arbi Lolgi Masak Tokpa, Kontokna Sing Bagi Makoidagi Haira Tamla. Hazrat Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam na Pokpa Matam Adwaida, Chayok Pishing Fanglamde, Lakpa Matam, Habiti. Imo na taibang Kongdarakpa matam asida Chayok Pishing Lakpagi matam Nairami amasung Latnaba matam Oirami Marak Tanja asida
ibungona taibangda khongdarakibani masimak achoba changyeng amasung malemda achoba paujel ama oigedoribani Allahgi khusilni yengbiyu ikui kuidana nawyok pising thunglare makhoi niyum thong yung thom khudingda chattuna angang thiba hawraklami mama oibisingna masa masagi apamba nawyok pising magi khannaba loikhre taigumsung nawyok pi amakhakti lem hauri madi khara pangdebini yangang bi lairabini Abu Juaif na poksabi Halimani lemduna leiriba angangsu amakhakta mangaire mahakpu kana gumbi nawokpi amatana puge khanbi khite angang adudi nongga khraba Abdullah gi mapari Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni ibungoni mapa laitaba masani mahakpu hanthane miyeng yengbiki ahal oiraba mabudawna kari pibigadage nawokpi gidamakta masu mamanu khrabinasu karibu tawbirakani mahakpu yoklubada khanhaki sayok pising maya mayum lamdam hannabagi matam yaurakle makhoi kharadi chatnababu haukhre Halimagi mapuroibasu yaurami makhoigi khongchat aduda Haliman haijaki mapuroibada imanabi singi mamangda aibu ikai jaidako makhoina angang puduna chatna kharaga ithan khakta hek khut hangna hangadra mapa laitaba angang ado hek laururage somhanbagi sarukti pubanadi fagani mapuroibana thinthadana yamna harawta yamna Halima bo puning thaugaladuna haiki adubu kari kaibano laururo chetlo mapuna wajoi thak yamna pibi sanu aikhoibu bibi Halima kobi nawyok pido Aminagi manak tamna laklami pale mama oibi bibi Aminagi ningamdaba achakpa kayana sumhatuna leiramba do mahana thengnarami mathanta poksaba maparibu kana amatana hangbidare latnaduna thambiramle Halimana masagi pukningi apamado phongdoklami Halimana angang lawkhraba matungda Aminagi taiphet tairuraba maithongdo asatpa tharo thambal gumna maka lamkhirami amsung sontharuraba yaibi thawaichu itek tekhatkirami matambakta Halimana ibungobu hek pambaga pithakpa hek haubaga angakpa haibadu oikhre mayang kangbi Halimagi masa khakta pithakpada konadaba sangom ado ngasidi lemnaidaba ifutkom iram nairakle angang ani mapupik thanduna chinbandagi pathokle magi ut amom adusu yangangbi saru thokni mapuroibana sangom sombada haibadi sangom sumge tawbada hanadi kangsilaba khomit oirambado ngasidi kadaidagino amartana pik hek thanduna leiramba ubada pungak ngaknaki makoina utki sangom matei manauk sumabuk thana thakchaki mapuroibana Halimada haiki Halima nangda tasengna thaujangi saktam poba angang ama phangjaredako Halimana yamna harauta yamna khumjaki awoibani aisho adom haina khallibani chayokpi kangbu ado mayum makai pangna khirami Halimagi ut amomna haina homna harau khwai punamaki mang thadun satkhat khirami chayokpi singna laungnaraki Halima o Halima nangbu ngai khone aikhoisu lakli masibu nangna lakpada tonglakpa ut amom ason bidu natrabrane satpa hek ngamdaduna nakhoibu ngai duna lakminakiba adu oinida Halimana khumjaki hoi ut amom adumakni makhoi ado ngakpana ngamkhai thengkhirami karino matei manauna tawkhriba ase haujikti Halimagi mayum nomudol thakki thaujalgi iriksing haitharakpa haurakre hameng yauksing mathik matha fanna noi pet pa haurakle utsing su yangningai masak oikre sangom sing marang kaina thokre yengki bada awat pa leiraktre Halimagi sangai ado tapna chahi anigi matam haukhirami Halimagi machanupi ahal Simagi manangbanda tongjaduna sanajaki ibungona marbuhmi agi aseng banongsit amasung khungangi achamba punchida athoiba hakchang mok laukhirami aduga khong khud hakchang ki kayat punamakta sakti pangal leirakhirami sangom inbigi akaknama matam loire haujikti apokpi pale mama ibe magi matam bakta amuk kaidong janabagi matam su yawrakle adugo Halimana ibungoga karamna chenagani madugi maisak ado mahakna lamba phanglamde ibungo di magi potha pham amasung magi imung monungi oijo ithakki saktam su puri bani
माने इबुंगोबु थादोकनिंखिदे मतम खरगा अमुक लैजखिसनु खंजखि ओंथोकपा वानी मादी मीगी मचा लौरुरगा ममलदा योक्लिबा चयोक्पिनी काउथोकलोरा मालने हलीमाना इबुंगो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पूरगा बेबी अमीना की मनाक्ता लाक्लम्मी माना खंजबा वखलदी मतम खरा अमुक थमजरुगे ममादा हाइजरगा अमुक हंदुना पोरक्के खंजखि माना हाइजखि हौजिक हौना अंगांग से मकादा लैरबदी इसिंग नुंसीट चानदबा याय अंगांग नारकदरा ऐदी निंसा थीजै मासु खरा चौजखिसनु नोंमदे सोयदना लाकदबा लैरबनी ऐने माबु अमुक पुरुखिगे बीबी अमीना ना खंजानरबा मतुंगदा अमसुंग हलीमागी माइथोंग येंगलगा निंगजबा महाकी निंगजबादो थुंगहनबिखि हलीमा हराव हराव इबुंगो पुरगा अमुक मयुम लमदम पांगलखि अंगांग अदो अमुक मरमुमीगी लमदमदा हलकले अहांग बलम लंपाक लमजाव लैंगोयतगी अचौ अचौबा लेपुंगसिंग साननमिनरंबा मरुपसिंगसु होंगबा लैरमदे मफम अदो अमुक निंगसिंगलक्तुना चेन चोंगबा हौखिरमी मतंबु कनाना खामलुबा ngamgani इबुंगोगी सही मंगा सुरकले अमुक काइनबगी मतम यौरकले हलीमाना इबुंगोबु माना हे पोक्सबा मसादगी हेना नुंसिजरमी इबुंगोनासु हलीमाबु ओंथोकना नुंसिजरमी मदुगी परमानबदी नबोत फंगलबा मतुंगदा हलीमाना इबुंगोगी मनाक्ता लाखिबा अमदा इबुंगोना हाइजखि ऐगी इमानी यामना नुंसिना हलीमाबु कोनसिनबिखि इबुंगोगा सेटनबा हलीमागी खोंसाबी सोकपा थमोय काइबनी अदुबु उपाय लैखिदे इबुंगोबु कुइना थमजिनबा यादरबा मिपाइनिंगाय ओइबा थौदोक खरसो थोखि उबा जतिनबा मेला कैथेलदा ममा ओइबिसिंगना मसा बु पुदुना पांजी येंगबा चटनरमी मदुदा हलीमानासु इबुंगोबु हेक पुदुना खुबाक मै येंगहलुई पांजी कनक अदुना हाइरखि नहा असिदी गुल अमगी अंगांगनी माना नखोई पुनमकपु मागहन तांगहनगदौरी ममा नंग हेक्ता लेरमखो असुमना हाइरमलगा पांजी अदो मिलै थुना चटखिरमी मतम मसिदा हलीमाना खंजखि महाक हाइबदी पांजी अदुगी मी मखोई खोंबु कौबा चटखिरि माने अमसु अंगांग असि मोनबिननबगी थौरांग तौरी माने इबुंगोबु कोनसिनजरगा यामना थुना मफम अदो थादोरखि नोंमा इबुंगोना ममानबसिंग खरगा लोइनना लम्हांग अमदा चटमिनरमी मदुदा फरिस्ता अनिखक अस्मानदगी लाखलगा इबुंगोबु फारगा लोंगनि हिबनबिखि अदुगा अथोइबा थबाक फाक्तोकलगा मदुदगी थमोय लौथोकपिखि मदुगा अमुक ई मतुम खरा लौथोकखरबा मतुंगदा हाइखि मसिनी मंगोंदि यावरंबा सैतानगी सादोंफम सरुक अमुक अमदो सनागी सेंपाक अमदा हापलगा जमजमगी इसिंगना सेंगना चामथोकलगा अमुक थबाकता हापसिनबिखि खाइथोकपा मम अदुसु फाजलहनबिखि लेमिनरबा अंगांसिंग अदो थौदोक अदु उबदा ngakkhibana kikhibana kanna chelakhtuna mama halimada macha hat hore haina tamlammi khungi miyam hawraktuna magi khulai paiduna chenarakhi amasung ibongi manak yaurakhi aduga thawdok amana nongma lambi mapan amada halima phamduna leirammi ibongosu yaurammi maduda abi shiniagi nasrani habde kristan langphai chatpa khutpu ama lambi chatlammi makhoine ibongobu uraga changsillaklaga yamna monne yenglammi kupthaba fajaba yi kupthana fajana yengdaraba matungda halima da hangki mahdi kanagi machano kadai da pokpano makhoigi masen tumin wa kharasu murum ngangnabado halima na sengna tarammi makhoina hainaki anganga se farga aikhoigi da pukhrasi aikoi ningthina khangle madi achowa mi ama choidana oiragani malembu honghalaragani halimana makhoina taungnarib ingit sarau adu ubada ibungobu chena konsillaga naronda chelakhirami matamado amuk thengthawa tawdana halima athuba matamde ibungobu puraga makade yaurakhi amina na haiki aigi amanat lan nangna matam chana yaurakle ai yamna nuaijare halimana thokhibagi thaudok singi wari wakhong punamak liraga mama ibema amina da tahanjakhi magi wari singadu taraga bibi amina na su haibirakhi isa sen hek pokpada aigi hakchangdagi nur haibadi mangal ama thorakhi madugi manganda samge mahal sing building sing amasung fura dalal sing aigi mitna tarang pomseng uba phangki lokthok chaba sirate ibane hisab bibi amina dagi wari amasu mahang ne ibungo sallallahu alaihi wasallam miro lingaida no mama mangda okhi
Kanagumba amana mangonda haibirami nangi nasa sidi dunia punamaki taibang punamaki luchingba oiraga dauribani magi maming Ahmad natraga Muhammad haina tolu aduga taviz ase mangakta sibiyu aina mikap thorakba matamda sanagi patra amada aiba oina inakta lerammi aina mado miron bata aigi miron bibu aidi miron bibu iman man khidabani lokthok saba wakidi Bibi Amina ki wafat mama ibema Bibi Amina amasung mabudo Abdul Matlib animak mapari Muhammad ibungo sallallahu alaihi wasallam bu yamna luna san tawirami amasung section na thamjarami matam khuding makhoi gata loina duna leirami sahi taruk surakle mama ibema Amina na mapari nongyai bu puraga mapuraba ki kabar ziyarat tawba ya jurupta habadi Madina da khongsan khirami mapuroiba Abdullah gi manai nupi umme Aiman su makhoi ga loina khi lamdam ado ibungogi mabudo Abdul Matlib ki mamagi mapamni maram aduna makhoi bani Nazar gi yumda thunglammi Bibi Amina na habidi mama ibi mana ibungobu mapa ibungo Abdullah na naramlaga aroiba yahiptan khiba sangai ado yum adusu yenghanki aduga mapa bung ibungo Abdullah na yata riba kabar mangpham adubusu wahanbiki thabum amat chupna Madina ya jurifta leiramlaga mapari puraga makhoi amuk makada halakle mapuroi bugumna Amina su lambita narakhi juhe pha kauba mafam dagi mail kulum doi chatlaga leiba afwa kauba mafam adu yawada anaba henjelakhi amuk phibam luna leikhirami Bibi Amina na amuk fagalakpa leikhidre Bibi Amina amuk fagalakpa leikhidre laikan nabangamdana wafat oikhirami taibang thadokhirami mafam aduda kafan dafan su taukhirami Abdullah gi wafat su mirei bak to oikhi imung manung amsung mari mata singi yam na thap na ume aima na imuabu makada purakhi mapa ibungogi kabar yengluraga halakhiba lambida mapa leitre sikhrabani khangjarabata ngaidingaida langphai lambi aduda mama ibe magi inau nawa kabar su athoiba mina seng na urammi apokpa apokpi animak leikhidre haiba bahap tarambani sinban thong dawadi londana maka yawraklaga hikna kapki Nabi Paigambar singi punsidi sadharan mi singdagi punsigi changyeng kallida achowa miyoi pok oibagi matik achowa changyeng kaya su mayuk nakhida aikhoina punsigi awa na kharadang mayuk nabada punsigi achowa phambal amagi khudongchaba amagi changyeng ni khanba ngamdana Ning bakaiba amadi pungamdraba potlum thangalakpogum thoida ibungi punsidi yengbiu haukhre na ha oiningai gyan tarakpadagi changyeng gi mathangda changyeng